Muy buenas, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hoy traemos el unboxing del Apple Watch Nike Plus, que lo hemos comprado en la página web de Apple la semana pasada y nos ha llegado hoy mismo, es decir, nos ha tardado 5 días, a pesar de la alta demanda y que en la página web da un margen de entre 15 y 20 días. Vamos a quitar el precinto de la caja exterior y luego nos vamos a pasar, aquí lo tenemos, y nos vamos a pasar a la nueva mesa de unboxing para seguir desempaquetando. Lo primero que nos encontramos es una caja alargada, distinta a la de otras series de Apple Watch, que era cuadrada. También, en este caso, al ser un Nike Plus, la caja es negra. Si te compras un Apple Watch 2 de otras series, te encontrarás una caja blanca, por lo que hemos podido ver en otros unboxing. Que alguien me corrija en los comentarios si me equivoco. Nos ha llamado la atención la gran variedad de versiones que se ha lanzado. Está la serie 2 normal, el Nike Plus, el Hermes y el Watch Edition. Cuando abrimos la caja nos encontramos con un cartón que pone diseñado para atletas por Apple y Nike. Dentro, si lo abrimos por el lado, están las instrucciones básicas y las distintas esferas exclusivas de las que dispone esta versión de Nike. También incluye la correa larga, que puede servir para distintos grosores de muñeca. Esta correa es exclusiva para el modelo Nike Plus. Es resistente, ligera, flexible, se nota que es suave y es transpirable gracias a la ventilación de varias filas de perforaciones hechas por compresión. Y aquí tenemos el modelo con la caja de aluminio en plata y la correa Nike Sport plata liso Voltio. A mí personalmente me gusta más el modelo gris espacial con correa negra Voltio, pero como ya teníamos el modelo anterior con esa tonalidad, preferimos cambiarlo. Este modelo es exclusivo para running, ya que puede conectarse con otros corredores con la app Nike Plus Run Club. Y tiene esferas exclusivas de Nike que no encontrarás en otros modelos. Vamos a ver qué más hay en la caja. Tenemos el cargador de corriente con adaptador USB y el cable de carga magnética USB, que según Apple la batería aguanta hasta unas 18 horas dependiendo de su uso. Tenemos el modelo anterior aquí, vamos a echarle un ojo de cerca para compararlos estéticamente. El Series 2 incluye el GPS y la resistencia hasta una profundidad de 50 metros. Incorpora un procesador S2 de doble núcleo, está equipado con una pantalla retina OLED de segunda generación con 4Touch de 1000 nits, es decir, más del doble de brillante que el Series 1. Viene con una cubierta trasera de cerámica en lugar de composite como el modelo anterior e incluye un sistema de altavoz y micrófono de expulsión de agua. La correa que viene por defecto está creada para muñecas pequeñas. A mí, por ejemplo, me vendría mejor la otra más larga que incluye la caja, pero me voy a poner esta igualmente para mostraros cómo queda. Y como vemos, la otra tiene más holgura, es más larga y tiene mucho más margen. Como decía, tiene esferas del reloj exclusivas del color Voltio de Nike, muestra la hora en formato analógico y digital y también incluye una complicación para acceder directamente a la app Nike Plus Run Club. Lo bueno de tener GPS incorporado es que no hace falta que llevemos el iPhone con nosotros para salir a correr. Y como es resistente al agua, nos podemos dar un baño después de hacer deporte. Y luego, para poder utilizarlo, necesitas tener un iPhone 5 o posterior. La correa de Nike es exclusiva y no la venden por separado, por lo que si te vas a comprar un Apple Watch y te gusta esta correa y estas esferas, creemos que es mejor que te compres este modelo y luego por separado te compres otras correas para momentos más formales que no sean deportivos. Y esto ha sido todo sobre el unboxing. No te olvides de suscribirte para más vídeos como este. Nos vemos.